Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Квез виридаз аквазвайвал, чи район, неинки са Кьасумхуьр, гьакӀни амай хуьрерни социальный, экономикадин рекьерай виликди физва. Лагьана кӀанда, тӀебиатдин жигьетдайни чи район лап хъсан гуьрчег чкадал ала. Кьуд пад булахар, тамар, тарар, ихьтин гуьгьуьл ачух жедай чка я чи уьмуьр тухузвай районни. Гьелбетда, гьа и социальный кӀвалахар вилик фидайдахъ галаз чи агьалийрин дуланажагъдин яшайишни хъсан жезва, ида чак шадвал кутазва, пакадин йикъахъ инанмишвални ийиз тазва. Гьелбетда, ихьтин гуьзел районда, гуьзел хуьрера яшамиш хьун патахъай чнани чи патани ихьтин сифте нубатда михьивилин гьалариз фикир гун лазим я. Михьи чкада ацукьунни, къекъуьнни лап гуьгьуьл ачух жедай кӀвалах я. Районда михьивилер авунал, яни яшайишдин кӀеви амукьаяр кӀватӀунал машгъул язва Касумкент-сервис кархана. Къе чун атанва и карханадин идарадиз. Чаз хуьрериз фейила аквазва хьи, агьалийрин патани ихьтин суалар арадал къвезва гьа и идарадин пешекаррин кӀвалахдихъ алакъалу яз. ГьакӀни чна инал сифте и Касумкент-сервисдин руководитель Фатахов Гъалиб Играмудиновичахъ галаз суьгьбет ийида. Чаз куьне лагьана кӀанзава, Гъалиб Играмудинович, и карханадин кӀвалахар гьикӀ кьиле физва, куьне шумуд хуьруьз и ТКО кӀватӀ хьун патахъай къуллугъ ийизватӀа лагьана кӀанзава. Чухсагъул, Хазран стха, куьн атана, чаз ихьтин са тӀимил кьван ихьтин внимание гана. Ахпа куьне лагьайвал, чи идара михьивал патахъ зегьмет чӀугвазвай идара я, район патахъ, халкь патахъай. Чун гьахьтин кӀвалахдал машгъул я, зил-зибил кӀватӀна, хутахна, хуьрерай, кӀвалерай, санитарный состояние райондин дуьз жедайвал, чаз ихьтин дуьньяда авай кьван ихьтин вас эхиримжи вахтара жезвай ихьтин татугайвилер чи райондихъ галукь тийидайвал. Гьелбетда, са шумуд йис я чун и кӀвалахдал машгъул яз, эхиримжи йисара чаз мекьу кӀвалахда чи территорияр артух хьанва. Исятда Хивский район, Кьурагьский район, ахпа анал алай Агульский район, гьабурни чахъди хъивегьнава, чна гьабурни са тӀимил кьван ихьтин куьпдик кутаз алахънава, ихьтин дерди-бала гьана дуьз къведайвал. Коллектив чӀехи хьанва эхиримжи йисара, коллективда зегьмет чӀугвазвай фадлай авай ихьтин инсанар ава, ихьтин чи дуьз гьуьрмет, зегьмет акунвай, чизвай инсанар ава. 55 касдихъ агакьна численность ава чаз коллективда. Вирида зегьмет чӀугвазвайди я, дуьз хъсан коллектив я. Водителяр, рабочияр, са ирид-муьжуьд кас инал чи управленческий аппарат ава, как его, абонентский отдел ава, амайбур вири гьар хуьрера зегьмет чӀугвазвайбур я. Гьелбетда, вири район тирвал чна михьзава, вири хуьрер са хуьрни квачиз. Лагьана кӀанда хьи, Хпуьхъар лугьудай хуьр авайди я, дагъдин хуьре, гила ана са тӀимил кьван халкьар ава. Гьана кавхади вичи ихьтин пожелание хьайи чна ракъурда машин, тахьайтӀа амай чкайра чна вири михьзава. И эхиримжи вахтара са мекьу чи кӀвалахриз мекьу четинвилер, дарвилер къвезва, вучиз лагьайтӀа халкьди гузвай, чи услугадихъ гузвай пул гьам вахт-вахтунда кӀватӀ жезвач, вахт-вахтунда гузвач халкьари. Хотя аквазва, что машинар къекъвезва, мусор ахчузва, хутахзава. Са кьадар мусор чна Дербентдиз хутахзава, са кьадар мусор чна Избердиз агакьарзава. Генани акакь тур ихьтин са кьадар зир-зибил амукьзава гьелелигда временный площадкадал, определительный чкадал. Гьелбетда, и кӀвалахдихъ ихьтин вичи абур авайди я, къайдаяр авайди я, къайдаяр хуьн патахъ халкьди кӀвалахзавай инсандиз мажиб гана кӀанзавайди я, налогар гана кӀанзава. Чна гьа кӀвалах артухариз алахънава, дуьзариз алахънава, жезмай кьван халкьариз регьятдиз кӀвалах къведайвал. Коллективди кӀвалахзава, сагъ-саламат я, вири по графику ахчузва, маса ихьтин татугайвилер авач рекьяй. Единственное, авай кӀвалах, са тӀимил кьван ихьтин финансирование чага масанай къведай чка авай туш, только халкьдивай кӀватӀнавай пул я. Генани и кӀвалахрин патахъай ина чи Рамиз Фаикович ала, начальник абонентского отдела чи Кьасумкент сервисдин. Гьада генани ихьтин дикъетдивди квез ихьтин более подробно ихтилатар ийидай рекьяй, куьне общение жеда. Ахпа чна хьайитӀа ина гаражда кӀвалахзавай сад-кьве исятда къенин юкъуз авай водитель тир, механик тир, гьабур вуч са, гьабуруз кӀвалахрин килигда. А так авай вопрос, амма ихьтин абонентский отдел патахъай, пулар кӀватӀун патахъай, как и платёжный дисциплина патахъай, Рамиз Фаиковича кьве ихтилат ийида. Рамиз Фаикович, инал Гъалиб Играмудиновича лагьайвал, агьалийрин пул гунин кӀвалах, ну, четин я, чаз хуьрерани аквазва, пул тагудай инсанар гзаф ава. Чаз икӀ лугьун хьайивал, 1 лагьай августдилай гила агьалийривай пул кӀвал-кӀвал къвен кӀанзавач, почтунин отделенийриз гана кӀанзава агьалийри. Гьадакай чи тамашачийриз куьне лагьанайтӀа кӀанзава, гьабур гъавурда акьадайвал, а къайда гьихьтинди я, почтадиз фена гудани, тахьайтӀа куьне мад хуьрера къекъуьна кӀватӀ хъийидани, гьи къайда ятӀа. Къазан стха, чухсагъул. Гьуьрметлу тир юлдашар, инал лагьайвал, территория райондин еке я. Хуьрер гзаф ава, 16 административное, администрация-сельское поселение ава, гьар са поселениеда са шумуд хуьр ава. И чаз авай контролёрар вири хуьрера къекъвез и подворный обход ийиз агакьзавач. Гьаниз килигна чна с 1 августа и платёж гуз жедайвал отделениях Почты России договорар кутӀунна, халкьдиз регьят хьун патал авунва. ГьакӀ хьайила, контролёр авачир территорияр, авазва чаз а территориянал вини стӀалар. Гьа жемятдикай чпин почтадиз фена вичин адрес лагьайла, гьана акъатда гьадан лицевой счёт, гьадал долг алани, переплата алани, вири информацияни, гьадак спокойно кваз гуз жеда. Ахпа контролёрарни чаз амукьзава территорияра, вичиз лагьайтӀа чаз хуьрера гзаф ихьтин яшлу инсанар ава, къекъвез жедайбур ава, гьабурун кӀвалериз фена контролёррини къачуда пул. Гьукуматди лугьузва, гьар са инсанди пул гуз возможность гана кӀанда, гьадаз гьикӀ регьят ятӀа. Гьабур регьятвилер язва Почта Россииди кьабулун, телефондай исятда ма современный способар, методар я, ихьтин удалённый доступ гана, онлайн оплатаяр авун ва гьакӀни гьа авай къайда контролёрарни амукьун. То есть и вири способар чна икӀ ишлемишзава. Ну, са тӀалабун ава, икӀ ава ман чи райондиз патанбур атайла, гьабуруз чухсагъул лугьузвайди, аферин лугьузва и зирзибил кӀватӀзавай организациядиз, вичиз лагьайтӀа чи районда ихьтин порядок санани авач. Куьн гила физвай патарихъ аквазвайди гьикӀ аватӀа. Ну, гьа порядок гьам сохранить авун патал аниз кӀанзавай пулар. Бензин цан кӀанзава, машин водитель ава, ада рабочий ава, коллектив ава. Чаз маса гьукуматдин финансирование авач, только гьа халкь галай пулуналди чна чи кьил хуьзвайди. И къенин юкъуз чи районда 30% сборов. Гьар са кӀуьд касдикай пул гузвайди пуд касди жезва. ГьакӀ хьайила тӀалабун я и телевидение куьн алаз, Хазан стха, халкьдихъ ихьтин чпин платёжный дисциплина хкаждайвал, вядеда пул гудайвал, пул гун тавурла чавай вядеда машин дакъуриз жедач, вядеда машин дакъур тавурла ахпа куьчеяр чи, кӀвалер, квез чизвайди, мусор са юкъуз къахчун тавуна хьуй, гьи къайдадиз элкъведатӀа. Гьаниз килигна тӀалабун ава, вядеда гьар са инсанди вичин пул гудайвал, кӀандатӀа вичиз почтадай, кӀандатӀа вичиз контролёрдай, кӀандатӀа вичиз телефондай, Сбербанкдай. Ихьтин вопросар чна вири наладитьна. Чаз чида хьи, виликдай чи и кӀвалахдал, зирзибил кӀватӀ хьунал машгъул тир Дербентда кардик квай региональный оператор. Гьайиф хьи, адавай вичин кӀвалах кьиле тухуз хьанач. Значит, гьадани асул мана язва ахьтин кӀвалахар кьилиз тухуз тахьун, агьалийри пул тагунзачиз. Куьне лагьайвал, рабочийдиз пул гана кӀанзава, шофёрдиз пул гана кӀанзава, бензин, соляркадиз. Гьа и кӀвалахар себеб яз организаторвиле кӀвалах хъийиз хьанач оператордивай. Чаз чида хьи, и чи жуван районда туш, и Кьасумхуьруьн, Касумкент сервис организация ма, заз чида хьи, Кьибле патан Дагъустанда хъсанбурукай сад я, вичин хиве авай везифаяр кьилиз тухузва. ГьакӀ хьана, значит, гьа и кар себеб яз и патарив гвай районриз къуллугъ авуни и куь хиве тунва. Значит, и агьалийри почтади пул кьабулиз, значит, кӀвалах вилик тухуниз куьмек гун лазим я, тушни, куь фикир гьакӀ я, значит. Почтадин работникрихъ галаз чаз ихьтин авазва, са шумуд сефер суьгьбетарни авунвайди, ихьтин круглый столарни авунвайди, гьикӀ пул кьабулда, гьикӀ счётдиз яда, и вичиз атай инсандиз максимально удобно жедайвал, гьадаз регьят жедайвал ма гьа пулар гуз. Газдин пулар къачузва почтада. Ахпа экверин пуларни гуз жезва, гила гьа къайдада и зирзибилдин пулни атана касдивай спокойно гуз жеда, са проблемани авай туш. Пул гая, вичин квитанцияни гьадаз, соответствующий об оплате гьадаз почтадай гуда, и вичин вядеда оплатани ийидайвал. Фамилия, адрес лагьана, ну? Почтада авазва база, ви адрес лагьайла, домашний адрес. Гьа адресдай акъатда ви фамилия, имя, отчество, домовладениедин иесидин, и гьадахъ галаз состав семьини акъатда, шумуд кас аватӀа. Эгер гьа состав семьида иесидиз акуна выписаться хьайиди аваз хьана хьуй, или маса патахъ фенвайди аваз хьана хьуй, тӀалабун язва корректировка авун патал, атана чи патав, чи организация ма Ленина 30, почтадин патав гвайди я, яргъалай туш. Чна гьабур туькӀуьр хъийида, гьада соответствующий домовой книгани вичин документ гваз атайла, флан кас выписаться хьанва лагьайла. Ихьтин регьятвилерни чна ийизва. И агьалийри ихьтин яшайишдин кӀеви амукьайрин лугьуз мад пул гуникай рахадайла, чаз хуьрериз фейила, инсанривай ван къвезва хьи, зи кӀвале вад кас ава пропискада. Ну, гада свас промысловый яз яшамиш жезва шегьерда. Гьабуру пул гун лазим яни, тахьайтӀа абуру пул атӀа чеб яшамиш жезвай чкада гудани, гьикӀ ятӀа, гьа пропискада и хуьре ава. Ну, яшамиш абур жезвач. Гъавурда кьуна, икӀ авайди ма, гьар са вичин выписаться хьанвайди, прописаться хьанвайди, ахпа маса патав авайдаз, гила за гана-вагай лугьузвайди туш, авайди вичин законный къайда. Ана авайди 154 постановлениеда гьукуматдин. Гьана кхьенва, гьи случаяр, значит, инсан учётдиз къачуна кӀандач. Армияда авайди аваз хьана хьуй, на период армияда авай вахтунда гьам хкудна кӀан жеда. Ахпа патав аваз, исятда чи гзаф ихьтин жегьилар патав ава, пулар къазанмишдайбур, кӀвалахзавайбур. Гьабуруз временная прописка аваз хьана хьуй, гьа регионда, гьа территорияда, гьа шегьерда. Гьабурни чна хкудна кӀанзава. Ахпа авазва инсанар яргъалди лечениера авай, курортно-санаторно авай. Эгер чаз представитьна хьуй документ, курортно-санаторная карточка, я тахьайтӀа проездной документар, что им и периодда авачир чкадал лагьайтӀа, гьамни чна хкудна кӀанзавайди я. Авазва ман, кхьенва вуч ятӀа. Амма законда лугьузва, пропискада эгер аватӀа и территорияда, значит, пул гана кӀанда ина. Масанра, Дагъустанда, и, в частности, Сулейман-Стальский районда, и виридалайни гъвечӀи тариф я ман. Маса патара Москвада, примерно, са касдилай 750-далай 900-ел са касдилай пул къачузва. ГьакӀ хьайила гьабуруз выгодно чкадал гун, гьана фидалди ман. Эгер гьана аваз, пропискада аваз, чи учётда дуьз авачиз хьана хьуй, документ представитьвал, чна ам сниматьзавайди я, ихьтин ам авайди четинвилер. Инал куьне лугьузва, мисал яз, армияда авай гада хкудзава. ГьакӀ кӀелзавайбур техникумра, институтра, гьабуруз гьикӀ я? КӀелзавайбуруз икӀ лугьузва ман, студентар. Студентар авайди сад и квартира кьуна, квартирада яшамиш жезвайбур гзаф ава. Садбур авазва общежитиеда авайбур. Общежитиеда коммунальный услугаяр гузвайди. Комендантни гузвайди документ, что и флан кас и чи общежитиеда яшамиш жезва лагьана. Гьа документ чаз достаточно я, чна гьам сниматьда услугадикай на период учёбы. Амайбур, если квартирада временная прописка или регистрация авай шей авачиз хьана хьуй, квартирада авайбуру вири гана кӀанда по месту регистрации. То есть и чкадал. Законда гьакӀ лугьузва. Рамиз Фаикович, мад икӀ кӀам ава. И хуьрера шартӀар гьар жуьре, дагъдин участокар ава, арандабур ава. Гьа вирида гузвай пул, гьам са тариф, са кьадарда гана кӀанзавани вири хуьрерин агьалийри, гьи къайда гьикӀ я? Тариф кьабулнавайди я служба по тарифам Республики Дагестан. Ну, тариф кьабулдайла, а тарифдизни вичин ам авайди я. Авазва тариф для населённых пунктов свыше 5000. Гьам язва са 10 манатдин гзаф я амай территориядилай. Территорияр населённых пунктов, где население менее 5000, гьана 10 манатдин ужуз я. ГьакӀ хьайила гьа тарифни чи Кьасумхуьруьн и центрадал. 43,60 где-то вот так. Да, да, и средний я 43,58 ему. Да. 32 рубля 59 копеек амай территорияда я. 10 манатдин Кьасумхуьруьн территория чӀехи яз акуна, ина почти 15 агъзур халкь ава. ГьакӀ авайди, амай территорийриз 32,59 хьайитӀа, 32 рубля 59 копеек, Кьасумхуьруьн территорийриз язва 43 рубля 58 копеек. За са кӀвалах кӀелин, Къазман стха, ина гзафбур ягъалмиш жезва халкьар. Абуруз гьикӀ ава, контролёр къвен тийидай авайди, или контролёр авачир чкаяр ава, или, допустим, ина зирзибил хутахзава, ам ийизва, ну, пул гузвач. Халкьариз гьикӀ ава, чи рикӀел алатай хьиз, или чун чпел агакь тур хьиз, что чун чпел агакь тавурвайди, и пул гуз, или чпи гун тийиз, или ихьтин слиз дуван жез хьи гьахьтин. Ибур и программада, и российский экологический операторди специально авунвайди программа я. И программада гьар са инсан, гьар са кас, гьар са хизан авайди вири башламишна аялрилай цӀийиз жезва аялар, уьзуьбур, кьейибур, хайибур вири постоянно обновляться ийизва программа. И программада са касни садни хкатзавай туш. Фикир турай садани, зи патав атанач цӀи, заз акунач, за ганач, и югъ алатнаваз. Программади вичин начисление физва са къатда. Начисляться ваз вахт атана, вун чан алай инсан яни, вун мажиб къачузвани, пенсия къачузвани, са гьинитӀа кӀвалахзавани, гьада вичин начисляться. Са вахт атайвалди программади выдаваться я красная полоса хьиз, а флан ихьтин касдиз, ихьтин за красная черта уже хьанва чӀехи бурж хьана. И бурж вахтунда загасить тавун авун патахъай чна ракъурзава уведомленияр. Инсандиз предупреждаться. Закон тирвал сифте чна ракъурзава чар, а флан Фатахов Гъалиб Играмудинович, квез хьанва бурж. Это надо загасить. Если у вас претензия аваз хьайитӀа, на лугьузва, къала и заз услуга хъсан оказатьнач, зи патав атай туш, гьахьтин моментар аваз хьайитӀа, а югъ къведалди акъвазна кӀандач. Заранее атана лагьана кӀанда, флан чи хуьре авай машин, чи кӀвалахзавай рабочий, чи контейнерный площадка вахтунда михьзавач, или ихьтин арза авун кӀанда. Арзани авач, пулни гузвач, вахт физва, ахпа ина акъатзава задолженность программада. Акъатайвалди ракъурзава уведомление, уведомление бинедаллаз ида чуькьвезвач, гузвач, допустим. Ахпа и адаз физва письмо уже с уведомлением, уже къул чӀугвадай письмо. Ада инсанди вичи кӀватӀа къачурай письмо, къачун турай, ну, инсан чкада алазва, потом уже документ уходит в суд. Закондин бинедаллаз судьяди кьабулзава решение взыскать с должника, значит, как его потребителя, значит, услуги, такую-то сумму, с учётом, как его, судебных издержек, судди чпи план. Если гьакӀан таган хьайитӀа, фида вопрос приставрал, уже хьанвайди я, чна в этом отношении уже кӀвалахиз целый йис, йисни зур я. Агъзурралди материалар чна ракъурнава, халкьари гузвайбуру гузва, сад-кьвед-пуд виш касдиз судебное решениени хьанва, исятда данное время это судопроизводство, производство мировых судей находится несколько сот таких материалов. В ближайшем будущем и мукьвара чна, ну, Рамиз Фаикович направление кӀвалахзавайди я, как его, именно са специалист чи гьа кӀвалахдал машгъул я, гьа кӀвалахдал судебный вопрос по взысканию задолженности. В ближайшее время агъзурралди гьахьтин судебный искар жедайди. Амма чаз кӀанз ийизвай вопросар туш ибур, садава чаз кӀан, садава это требование закона. Если, допустим, инсандиз задолженность хьана, чна взыскать тавуна, или гьа кӀвалахдиз яб я тавуна тун хьайитӀа, соответственно, тахсир жеда чун. Исятда са бязи хуьрер ава и райондин къене, контролёр авач лугьузва, контролёр авайла гузвач, ихьтин моментар ава. Инал, месела, чна къачу и чи Кьасумхуьруьн хуьр. Кьасумхуьруьн поселениедик квайди я, са еке хуьр я. Вич тахьайтӀа сад-кьве агъзур, са агъзур инсан ава, агъзур, агъзурни вад виш, и кьадар заз точно рикӀел аламач. Машин ракъурзава, гьар суббота-воскресеньедиз машин авайди я, михьзава, хутахзава, са вахтара Кьасумхуьруьн кӀамар, чуьллер, вири зирзибилдай ацӀанвай тир вацӀар. ГьакӀ такурай лагьана, чи райондин кьил Нариман Шамсудинович главади са шумуд сефер чаз и порученияр гана, эверна, икӀ такурай, икӀ жедай туш. Лагьана гьабуру порученияр бинедаллаз чун фена хуьрериз, авуна сходар, рахана инсанрихъ галаз хтайди. Къени са йис къуй я, йисалай гзаф я, гьа поселениеди пул гузвач. Чна гила гьаниз машин рахкурзамач. Кьвед-пуд сеферда предупрежденияр хьана, ихтилатар авуна, хуьре авай депутатрихъ галаз, халкьарихъ галаз, но гъавурда кьунач. Контролёр хуьре авазва пул кӀватӀдай кас, адаз пул гузвач. Почтадай гайитӀа жезва, инал Кьасумхуьруьн советда Анжела авайди я, специалист кӀвалахзавай. Она тоже наш работник, по договору работает, можно и ей заплатить. В конце концов, человек может прийти к любому контролёру, который у нас работает, даже маса хуьре авай, пул гуз жезва. Куьне фикир ганатӀа, са бязи вахтара электрикар абур къвезва, даже вичи участок тушиз хьайитӀани, он может написать квитанцию, оплатить, килигна вичи адаз килигна показателриз. Ина ваз задолженность авазва, если вун рази туштӀа кӀвалахдихъ галаз, если ваз ина ихьтин маса вопросар аватӀа, атана абонентский отделдиз, Рамиз Фаикович ала начальник, ана кьвед-пуд-кьуд специалист ала, рахана, галаз заз и кьадар инсанар авай туш, зун тӀимил хьанва хизан, зи руш тухванва, зи гада аватӀа, Москвада яшамиш жезва, прописка ганва. Кьуьзуьбур аваз хьайитӀа, хкатайбур уже белки рагьметдиз фена, абур вири къайдадик туна, амун кӀанда. Килигна кӀанда вопросдиз. Гьахьтин Гъалиб Играмудинович, ихьтин кӀвалах вучиз журналистар яз, ну, лагьайвал, чун хуьрера ава, халкьдин арада, гьабурун патахъди, ну, лагьайвал, виликдай суаларни арадал къвезва. Чаз чида хьи, виликдай гьар са хуьре вичин территорияда авай тир, и тухвана, и зир-зибир гадардай чпи атӀана хуьр, машин, трактор къекъвез тухуз гадарзавай тир гьаниз. Гила гьа кӀвалах заз чиз ихтияр авач тухвана гадардай. Ну, гьахьтин инсанар чаз, и мукьвара, гьа чи Эминхуьре, ну, ЦӀийи Макьарал гьанал инсанри ихьтин хабар кьазва. Исятда авазва мад куьгьне кӀвалер, атӀа куьрар, паруяр са чукӀурзава инсанри, цӀийибур эциг хъийизва. Гьа и чукӀурай дарамат хьана кӀарасар ква, кирпичар, къванер, и шейэр жезва. Гьабур гьиниз тухун лазим, гьабур тухунин къайда гьихьтинди я? Заз, примерно, куьр чукӀурна хьун, машин кьуна, гьабур за яна машиндиз тухвана са къерехдихъ гадарна заз чиз ихтияр туш. Гьа къайда гьихьтин тешкилна кӀанзава? Ина ихьтин ситуация ама, авайвал лагьана кӀанда. Чна са флан кьадар вахт вилик чун рахайди чӀехибурухъ галаз райондин, Нариман Шамсудиновичахъ галаз, Лацис Сабидиновичахъ галаз чун хьайиди са гъвечӀи совещание. Чна эцигайди ихьтин са суал, къала и куьне лагьайвал, и халкьди гьиниз ийида и строительный мусор. Строительный лагьайвал, хкатзавай кӀвалерикай, ихьтин разный ремонтар, чулай са бязи вахтара чӀехи объектар жезва, лап са машинрал, КамАЗрал акъудзава алебастраяр, штукатуркаяр, гьана ихьтинбур. Гьа чка гъиле авазва абурун, са чка определитьна, ихьтин, именно строительный мусор амидайвал. Тарифар гьа строительный мусорриз ихьтин общий республиканский служба тарифда кьабулнавай туш. Ну и предприятиеди, чи идаради авуна акъудна ихьтин къимет, расходар вуч акъатзава, вуч акъатзавач, и смета авуна гьа кӀвалахдиз. Гьабурни смета авазва. Ахпа гьабур, ам дуьз меслят я куьне эцигнавайди, вучиз лагьайтӀа исятда гзаф моментар ава, исятда халкьариз мекьу дуланажагъ хъсан хьайивайди, са цӀийи кӀвал эцигзава, цӀийи объект эцигзава. Гьабур гъиле авазва чи а вопросар, авай са мекьу четинвилер вуч я чидани квез, ина авай вопрос, авай кьван чилер вири, допустим, вири сельхозназначение чилер я или индивидуальное жилищное строительство чилер я. Ахьтин объект эцигун патахъай, как под полигон, под площадку строительного мусора, ан категория земель дегишарна кӀанзава. Это должны быть земли под промышленности и маса категория хьун лазим я. Гьам и райондивай чавай кьабул жезвай шей туш, ам ата правительство, на уровне правительства Дагестана кьабулна кӀанзава постановление. Гьабур чна обращаться хьанвайди я, чӀехибуруз чизва вопросар, гьа кӀвалах чна мукьвара са определённый, хотя бы са полгектара, са гектар чил, са ихьтин са, белки са ихьтин са дагъдин кӀам, масанухъ ихьтин яд авахьтидай са ихьтин чка чна определятьна. Чаз аквазва хуьрера ихьтин хайи шиферар абур вегьедайла, кӀарасар еке, а машинар гвайбур лугьузва, абур чаз вегьемир лугьузва, абур машинар гвайбурни гьахъ я, абур къахчудай ихтияр авач. Валлагь, Хазран стха, гьабур кекивач, чна вучиз вегьемир лугьузва, са бязибуру ман, кӀвал ремонт ийизва, хуьруьз къвезвай машин я, зир-зибил кӀватӀ лагьана ман. Амма са кӀваляй ацӀурзава. Амма са кӀваляй ацӀурзава. Ахпа чини ихьтин дихне ихтилат авурвал, абур и кӀватӀзавай пулар, халкьарикай кӀватӀзавай пулар, предприятиерикай кӀватӀзавай пулар, магазинрикай, ИП-яр, организацияяр, гьабуру гузвай пулунин бинедаллаз чи кӀвалахар, чи къугъунар, финар, хтунар гьабур я. Ахпа гьакӀ авайди, цӀугъни жезвач са кӀваляй машин. Кьвед лагьайди, абур гадардай чкани авач. Ода чна мусорный полигонрани са пай чна зир-зибил Дербентдиз хутахзаватӀани, исятда гатунвайди лап мусибат мусор. Заз ихьтин йис йисандивай, мад за кьуд йис ина кӀвалахиз, йис йисандивай тӀимил жезвач, къвердавай артух жезва. И пластмассовый тара, пластмассовый ихьтин баклажка тир, и шейэр акъатайла кьулухъди, особенно исятда авай кьван напитокар, гьахьтин шейэр ава. Гьабур вири цӀразмай туш, гьабур вири чӀурзамай, гьабур йисаралди, виш йисаралди чилик кумукьзава. Тухвана гьабурни гадар жезвач. Мукьва-мукьва пожарар жезва, цӀаяр акьазва. Исятда авай кьван абуру парикмахерскийра анра акъатзавай лакар, краскаяр авай, ихьтин гъвечӀи баллончикар ава. Абур са мукьва квез аквазва, эхиримжи вахтара где-то са варз чаз ихьтин температураяр ава, чимивилер ава, лап ихьтин тахьай хьтин. Гзафбуругай эхни жезва, чимини жезва. Гьабур гьа и температурадиз, допустим, 35 градусов тени яз хьайитӀа сериндик, къецел амма 45 градус, 50 градус алайди жезва. Гьабур кьинзава, цӀаяр акьазва, цифцакьни цӀай акьуна чна гена кат хьана чун вахтунда агакьна, а мусорный полигондал, зирзибилда агакьна хкадарзава. Гьа и баклашкаяр кузвай, ширавай хъуьтӀуьяр кузвай инсанарни ихтияр авачтӀани, лугьуди хьанал сад цӀай хъувурвал гьа куьчеда нефес чӀугваз жезвач. Вот, гьабур азар имамти чӀуру ам момент я, амма вири инал алай мукьвара заз кӀелна за, Азербайжанди со следующего года, алатай йисалди, уже пластмассовый тара, пластмассовый пакетар, полиэтиленовый пакетар, пластмассовый тара вообще кьабул хъийидач. Только в бумажном виде. Гила абур чаг решаться жезвай вопросар туш, чун мажбур жезва авай шей кӀватӀ хъувуна кутахуниз. Гьелбетда, инал куьне лагьайвал, куьне са шумуд райондиз къуллугъзава. Гьамани алакъалу я техникадихъ галаз. Квез ихьтин махсус техника гьикӀ авани, цӀийибур хкун лазимвал авани, планра квани? Чаз ина къенин юкъуз гаражда кьуд-вад единица мусоровозар авазва. Гьабур чна са шумуд сеферда тикрар авурди я, са шумуд сеферда къени чна чухсагъул лугьузва чи меценатри, Имам Низамудинович Яралиева, чи райондиз бахшнавай, подаритнавайбур я ихьтин са кӀвалахдиз, и район зирзибилда кьун тун патахъай. Гьабур яшарни хьанва гьа машинрин, чӀуруни за вахтар жезва. Ахпа гьар юкъуз куьлуьз-куьлуьз ремонтар ийиз, кьадайвал туькӀуьр хъийиз, ишлемишзава чна. ГалкӀузвайди гьамиша, гьелбетда, чӀехи расходар акъатзава абуруз, иски техника хьайивайди четин жезва. Маса ихьтин чи идарадиз ихьтин къуватар абур авач, ихьтин къачудайвал цӀийи тракторар, цӀийи техника. Гила мукьвара са муькъ чи ихтилатар хьайиди я, атана алай мусорный полигонра гьанра ишлемишдайвайди, герек са цӀай акьур момент хьайитӀа, са герек адаз чи кӀвалахдиз, чаз са трактор къачуда лагьанва, чӀехи трактор. Меценатри, Имам Низамудинович Яралиева вичи патай ихьтин чалсуди куьмек хьиз райондиз, идарадиз са чӀехи трактор къачуда лагьана. Гьабурни зурба къиметра авайбур я, абур даже чаг лугьуз жедач. ТахьайтӀа чӀехи пай техника, где-то са 9-10 единиц техники, ГАЗ-53-яр, ахпа тракторар, гьар жуьре КамАЗар, машинар чна арендовать. Куь, месела, Эминхуьре авазва КамАЗ машин, Новая Макада авачи ГАЗ-53, ДаркӀушра авазва КамАЗ, КӀварчагъ авазва КамАЗ. Гьабур машинри экипажни галаз вичпи мажиб къачузва, ягъа мусор иниз хкин тийиз, са кьвед-пуд варз хьана чна абур хкиз, вучиз лагьайтӀа Дербентский полигон кьабулзавачир. Гила абур чна кутахзава Дербентский свалкадал, полигондал. Ахпа сад, вад, 10 машин арабир чна жезмай кьван агакьариз алахъзава Избердиз, вичи лицензионный полигондиз, гьамани ихьтин тӀалабун я закондин, требование я хьи. Ну, вири хутахна кьиле физвай туш, авайвал лагьана кӀанда. Гьелбетда, гьахьтин суаларни гузвай инсанар гзаф ава, ма пул гудайвайди. Куьне ам гьиниз ийизва, куьне вуч ийизва. Ну, заз чиз къенин юкъуз и халкьди чухсагъул лагьана кӀанда, атана варцела, куьчеда, ана чна ам вообще хутахзавайди я мусор. Вучиз лагьайтӀа, сад-буруз лагьайвал, ам за ана хутахайвайди, гьелбетда, гила масадаз зарар хьун сана кӀанзавай туш. Чара авачирвиляй чна ам са чкада кӀватӀзава, штабелироватьзава, ахпа жез жедайвал хутахзава. Ну, гьелелигда къенин юкъуз Дагъустан вири гьа ситуацияда ава, Россия ситуацияда ава. Вучиз лагьайтӀа Дагъустанда авайди кьве полигон я вири, сад Кизлярда авайди я, сад Избербашда. Куьне гила, заз чиз, чӀехи ихьтин арифметика чир хьун лазим туш, ина са машинда авай мусор Избербашдиз хутахайвайди квяй акъвазватӀа. Ам са еке расходар я, абур гзаф вадера, гзаф вахтара не то что чаз, район чӀехибуруз, а правительство чпи жагъизвач чпин суалриз жавабар. Вуч ийидатӀа, гьикӀ ийидатӀа. Ихьтин кӀвалахар ава чаз къенин юкъуз. А так чна коллективди кӀвалахзава, зегьмет чи хъсан коллектив я, ислягьвиляй, меслятдилай ина кӀватӀ хьана, общий са решение кьабулзава. Куьмекар, дердияр чаз район патай гьамиша авайди я. Са тӀимил кьван ина ихьтин чна лагьайвал, авай чӀехи тӀалабун чи хуьрерин кавхайрив чпин территорияда михьивал хуьн, чпин территорияда, поселениеда авай пул кӀватӀзавай контролёрриз, пул гузвай халкьариз вахтунда ганани, авунани килигун кӀанда. Им са чи ам туш обязанность. Ива сифтени-сифте гьа хуьрерин кавхайрин чпин обязанность. Это требование закона. ГьакӀ авайди, вот 131-й федеральный закон бинедаллаз, абур обязаны следить за санитарным состоянием своих территорий. Раз заз чиз зи фикир икӀ я, раз вун кавха ятӀа, раз вун кӀвалахал атанватӀа, инал кӀвалахда лагьана, значит, ам зак жедач, ам заз буржи туш лагьана, абур атӀа Гъалибан, Рамизан, Санида дердияр лагьана гъиле хьана кӀандач. Гъил-гъиле тун кӀанда. Хуьрерин поселенийрин кьилери куьмек гана кӀанда, гьабур гьа чкадал алай власть лагьайвал. Квез гьахьтин куьмек чарасуз герек я. Чаз, Хазран стха, за квез са гаф лугьун, ихьтин инал сад-кьве, сад-вад кас отмечать авун кӀанда. Хъсан, лап ихьтин хъсан кӀвалахзавайбурукай, инал Курхуьрел алай поселение, Радик Ризванович хуьре аваз. Анал са Герехановский Руслан Алиевич хъсан кӀвалахзавайди я. ГьакӀ ана кӀвалахзавай чпи хуьрера кӀвалахзавай контролёрарни, гьабур чпи советра работникар чна договорда чахлани кӀвалахзава. Гьабур чпи налогарни вахтунда кӀватӀзава, цӀерин пуларни кӀватӀзава, и зер-зибил пуларни кӀватӀзава. Ахпа за квез са гаф лугьун, гзаф чкайра, они, Алкьвадарви Алим авайди я. Гьамани гьамиша заинтересованный, кавхайрин хуьруьн заинтересованный инсан я, суббота, воскресенье талгьана вичин территорияда къекъвена, ана са вуч ятӀа алама, жез хьайитӀа гьа чкани ахчурай, килиграй. То есть корректировки ийизма вноситься. Единственное, хъсан инсан я, ну, гила чка территория чӀехи ийизва, но процент сбора къенин юкъуз и чи Кьасумхуьрел почти 15 агъзур инсан ава ина. И Кьасумхуьрел только вичи хотя бы са 50% пул гана хьайитӀа, им са кьвед-пуд виш агъзур пул. Гьа пулни чага ина вири кӀватӀ жезвач. Видимо, за лугьузни жезвач вучиз лагьайтӀа, им Кьасумхуьр исятда са бязи районра авай туш жагъу население. ГьакӀ лагьайтӀа четин я. Гьахьтин кӀвалахар я, стха, общий картина чи кӀвалахдин гьахьтинди я. Чухсагъул, чӀехибурузни чаз куьмек гузва, заз чиз ихьтин гележегда зи фикирдалди, хуьрерин кавхайрини, райондин кьил Нариман Шамсудинович кьиле аваз, и кӀвалах генани ихьтин къуватлу, къуват гана и кӀвалахдиз, чун генани вилик фида. Са ихьтин мад ам ава заз, инсанриз агакьардайвал. Чи территорияда гзаф авазва индивидуальный предпринимателарни юридический лицояр. Ахпа гзаф пара пул гун тийиз лугьузва, чаз договорар авай туш абурухъ галаз лагьана, ихьтин ам ийизва. Ана икӀ ава ситуация, гьукуматдин закондалди икӀ лугьузва, газдиз вичин счётчик авайди, эквериз вичин счётчик, прибор учёта лугьузва ман адаз. Мусордиз прибор учёта авай туш, мусордиз служба по тарифам, тариф акъуддайла, норматив лугьудай шей кьабулна гьар са инсанди гьикьван мусор ийизватӀа инсан къене, гьам пайна 12 вацраз акъуднавайди са вацран вичин тариф. А договор авач лугьун довод, ам ихьтин основание авачир довод, вучиз лагьайтӀа договордиз лугьузвайди договор публичной оферты. Вуч лагьай гаф я ам? Договор официальной сети интернет размещать авур региональный операторди, потребительдин обязанность я в соответствии с федеральным 89-м законом, атана ваз гана заявка заключать авун. И период ваз ганва 16 югъ. 16 югъ ганва ваз заключать. Если на заключать тавунваз хьана хьайи, значит, чи правовой основаяр уже фенва вичин законный руслодиз. То есть потребительдиз чна услуга авунва, потребительди пул гана кӀанзава в отсутствии договора. Договор авачиз, примерно, судебное решение акъатзава о принудительном взыскании. Ава гьахьтин практика, чна инал Гъалиб Играмудиновичани лагьана, агъзурралди исятда претензионный работа тухузва, вучиз лагьайтӀа маса чара чаз авач. Пул кӀватӀна кӀанзава, пул кӀватӀ тавун хьайи чавай услуга ийиз жедач. ГьакӀ хьайила пул гун тийизвай инсанриз в отсутствие договора чна ийизва принудительное взыскание через судебные инстанцияр. Гьа гьакӀ и точно положение применяться индивидуальный предпринимателризни. ГьакӀ хьайила договор авачир предпринимателар, за пул гудай туш, заз пул гудай ихтияр, къачудай ихтияр авай туш лугьудай, ам чи гаф гьам дуьз жезвач. ГьакӀ хьайила гьабурузни ихьтин хабар гузва за, чпин атана инал, вичин вуч кьадар аватӀа чаз лагьана, идавал. ТахьайтӀа вири предпринимателар, вири инсанар чи базада авайди я, базада чи къалурзавайди, гьидаз гьикьван бурж хьанватӀа, еке буржар алайбуруз чна кхьизвайди кагъазар, Гьа пул, гьа 15 йикъан къене вичин срок установленный гьа кагъазда гун тавун хьуй, ахпа физвайди на исполнение судебный инстанцийриз. Имани инсанриз агакьардайвал. Заз ихьтин къенин ихтилат я ама, Хизан стха, чун кӀватӀ хьун себеб ихьтин сад лагьайди, и 1 лагьай августдилай и Почта России платежар кьабулзавайди, халкьариз виридаз гузвай мусордин пул. Гьам главный момент я, вирида чир хьана кӀанда, что инсан исятда атана почтадиз, кьуна вичин фамилия, тӀвар, адрес лагьайвал, сразу акъатзава вичи алай чка, лицевой счёт, къенлай кьулухъди, допустим, са бязи къузибур ава, чӀехибур ава, къвез чизвайбур ава, хуьрера контролёрар амукьзавайди я, контролёрни пул къачуда, чпи кӀватӀда, кӀвалахда, и почтани чна авунвайди я, Рамиз стхади лагьайвал, регьят хьун патахъ. Квитанция хтайвал, квитанцияда штрих-код ала, жегьилриз са мекьи вирида ихьтин чӀехи телефонар гвай, а штрих-кодда наводитьна, гьакӀни виридани жеда. ГьакӀ авайди, ибур ихьтин чун са еке вахт кӀвалахда машгъул хьана, валлагь, ибур лап ихьтин объёмный кӀвалахар я, вучиз лагьайтӀа ада программаяр, ада ДАК Парусар лугьуда, абур авайди программаяр гвай предприятияр авайди, гьабурухъ галаз Почта Россияр сад-садахъ галаз галкӀурна, туькӀуьрна, договорар, оплатаяр авуна, са еке харжар авуна чна гьа кӀвалах патахъ. Яни юкъуз и кӀвалах ийизвайди вири халкьдиз регьят хьурай, халкьдиз са мекьи ихьтин инжикли тийидайвал. Ну, за мад сефер лугьузва, ина Рамиз Фаиковича лагьайвал, гьа гафар за тикрар хъийизва, и чи район хьиз централизованно, дуьздаказ михьиз, ахчуз, вахт-вахтунда кӀвалахзавай идараяр лап тӀимил я Дагъустанда. Даже региональный операторар чпи гьа шегьерра кӀвалахзавайбур сад-вад кӀвалахзава, амма хуьрера и кӀвалах авайди туш. И кӀвалах и къайдада эцигнавайди туш. Исятда чна ам ближайшие са полгода къене, если генани къведай йисуз чал аватдайвал хьайитӀа, амукьдайвал хьайитӀа и вопросар Кьурагьрин, агъулрин, хуьрерин, и районрин, чна гьа вопросарни гъиле кьада. Гьелелигда чна абуруз ихьтин абонентский кӀвалах туькӀуьрзава, Рамиз Фаикович кьиле аваз, программаяр установка ийизва, платежар, договорар объяснятьзава, обучение тухузва специалистри гьана кӀвалахда. Гьа патахъай чна кӀвалах ийизва, амни поручение тир райондин главадин Нариман Шамсудиновича, бес гьа территориядани чал ата федеральный, региональный операторри вегьенвай буржияр гьабур кьилиз акъуддайвал. Чухсагъул квезни, гьамиша чаз ихьтин герек хьайивайди, атана, чи гуьгьуьл къачуна, ихьтин халкьдал чна ийизвай ихтилатар, кӀвалахар агакьарзава. Сагърай, чан сагъ.